bize kışlar, yok başka yerin lütfu ne yazlar. Günümüzde domatesi alıyorsunuz, 50 sene önceki domatese benziyor ama 50 sene önceki domatesin hiçbir şekilde lezzeti söz konusu değil. Yani gelişmiş teknoloji demek, her şeyin kaliteye dönmesi demek değildir. İşte gramofonu bugün ayakta tutan esas özelliklerden bir tanesi budur. Leon Scott, orta kulak yapısından hareket ederek gergin bir zara sivri uçlu bir iğne tutturur. Bu sivri ucu da isle kaplı bir camın üzerine temas ettirir. Zarın üzerine konuştuğu zaman bu sivri uç titreşir ve titreşimde camın üzerinde, isin üzerinde ses kanallarını oluşturur. Şimdi bu görülen bir kayıttır ama duyulan, dinlenebilen bir kayıt değildir. Duyulan, dinlenebilen ilk kayıt Edison tarafından 1877 yılında gerçekleştirilir. İlk kaydettiği parçada Mary'nin Küçük Kuzusu Var diye bir çocuk şarkısıdır. Dünyada ilk kaydedilen sesler Kraliçe Victoria'nın sesidir. Efendime söyleyeyim, Lord Tenson'ın sesidir. İyi günler. Sağ olun. Daha önce ben sizden dinlemiştim de o günüm çok güzel geçmişti. Her geçerken size bir merhaba demek istiyorum. Hiç vermeden de zaten o selamı geçmiyorsunuz. Hoşçakalın. Yani güzel bir tabloyu seyrederseniz, güzel bir heykeli seyrederseniz, güzel de bir şarkı veya bir müziği dinlerseniz mutlaka duygular harekete geçer. Bazı sanatçılar vardır mesela, okudukları zaman camlar titrer, sesin gücünü. Bir Hamiyet Yüce Ses açık havada konser verdiği zaman mikrofona 50 metre yakınını almaz. Onu aldığı zaman gururuna dokunur. Yani bende Allah tarafından verilmiş ses yok mu? Evet. Ben bu kadar şey miyim? Yani mikrofona ihtiyaç duyayım gibi böyle bir şey vardır yani. Bizim çocukluğumuzda sokak kapılarımız açık dururdu. Hiçbir tedirginliğimiz, korkumuz söz konusu değildi. Sonra bir kilit koyduk. Sonra bir kilit yeterli olmadı, 2 koyduk. Sonra yeterli olmadı, kale kilit koyduk. Günümüzde şimdi kameralara, alarm sistemlerine dönüştü. Şimdi benim torunum sadece bu alarmları, bu kamera sistemlerini biliyor. O kapının açık olduğu dönemi bilmediği için bir mukayese imkanı, bir alternatif yok. Zannediyor ki bu. Hayır. Musiki de aynı şey. Yani şimdi siz televizyonlarda izlediğiniz, dinlediğiniz bu musiki bu zannediyorsunuz. Bunları tanımadığınız için bir alternatifiniz